Grazie e ben ritornati Oggi volevo fare un piccolo video diciamo Come vedete ci troviamo nello shop perchè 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 non shop ero un bel nulla Perchè è arrivata una meca cassa gratuita Io voglio aprirla con voi Voglio condividere tutto con voi Sì, sì, sì Lo sapevo che mi usciva un brawler Grande, mi usciva un brawler finalmente Andiamo a provarlo su football Proviamo questo, voglio dare una partitata su football E poi basta Andiamo Tac Aio, bella fra Se vuoi Perchè Sono un nabbo, ma io sui ragazzi sono un nabbo Io sono nabbo, sono nabbo No, guardate, guardate come non cassa Oh, dove è la palla? È grande È grande È grande, leone, ok Andiamo Dai, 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 vieni Ok, vai via Grande, la partita ha vinta Oggi è il mio giorno fortunato Ok, ragazzi Ho fatto questo piccolo video perché volevo Perché volevo Anzi Anzi, anzi, anzi Sblocchiamo Bull e basta Sblocchiamo Bull e ci possiamo poi rifermare Dieci coppe, dai Due partite, dai Due partite devono essere Devono essere vinte, dai, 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 dai Andiamo Sono stupido Non dovrò mai andare Bull, ma che ti fai Bull? C'è lì, ho sceso Penny dalla nostra Sapete perché lo so già Perchè io non so Così ma Perchè io ci gioco C'è avevo decimila coppe Ma non ci giusto Allà È una partita vinta No, no Ah, che devo che È una partita vinta Vai, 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 vai PAM Mi sono salvato Di che mi sei fortuna Bravura Ok, ok, ok Abbiamo ucciso Shelly E part Aiuta Vincitore Dimandiamo Non facciamo chiasso Ok Ok ragazzi Vinciamo sta partita Sblocchiamo Bull In questo video Che non so Quando dura Poi vedrete E muori E muori E muori E muori E muori Bella Ok Ah sweet No, perchè dico Perchè coppio cord Andiamo No, perchè proprio io Perché proprio io E prende la palla Bravo Vai a prenderla Vai a prenderla Palla Fuori Ok È morto È morto È morto Vai Bull Che ti devo sbloccare Grande Bull Mi ha fatto sbloccare Bull Grande No, no Credevo che era finita La partita Credevo che era soltanto Un round Bah Dai Seriamente Seriamente Mi hanno fatto Arrabbiare Basta Basta Mi hanno fatto arrabbiare Ecco Quando mi hanno fatto arrabbiare Ci cede Questo No È schifosa Tutti i colpi È schifosa È schifosa Di una scioglie È schifosa Scella Perchè Dai ragazzi Questa partita Non la voglio vincere Anche se non sto giocando Con i miei amici Sto dicendo ai ragazzi Per niente Dai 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 Questa partita Non si perde Allontaniamo la palla E stecchiamo Questo qua Prima che se ne vada Prendiamo la Ma Aspetta Non so se Ah Non si può andare Senza palla Di là Ho capito Oh Mannaggia Scegli Dai Non mi fai Riff Non mi so Girare Non è un momento Vabbè Ok Abbiamo lì Doviamo infine Basta Difendere No No Ok Ok Vai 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 Buon Please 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 No Ora si tra gli arda Ora si tra gli arda Dai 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 Passa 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 No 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 Boom L'abbiamo vinto Sono pure il migliore Sblocciamoci Bull Grazie a Bull Abbiamo sbloccato Bull Perché ha segnato Perché è lui Che ha segnato Primo goal Andiamo a sbloccarci Questo Bull E Bull Due brawler In questo pochissimo video Non so quanto dirà Ma ragazzi Direi che ci possiamo Fermare qua Ciao A tutti